Guys, hwnkhe jotono no sari kaham, chwng tini chikon tete park o sinimo park gana kwlaio Sula hinjago, oro jotono photographer tei album video rok jotono khai phaio, hwnkhe tei chwng oro tini belai tongo hwnwi satungni jora hwnwi oro chwng tini sal thanda thanda khe guri tongna phaikha tei tok yathek twi phaikha chalainai hinwi sogwi, jemon jongoli system khaikhe hwnkhe norok nai tongdi bayapsong chwng nono teibo kaham kaham chaitogwi phunuk tongnai. Hwnkhe bayapsong borok tabuk bol rwi hor mwchwngna nai tonglaikha, hwnkhe hor bo mwchwngkha kisa kisa, hwnkhe aste aste chwngni tok yathekno khwna norok lai bwlaio berajak, hwnkhe chwng tabuk borokni songmani nai nailainai bahai khe song. Tai hwnkhe tok yathekno tai sap sap cha norokbo nugwi manai, belai funny wnglaijak tini. O cherai hwnkhe khasiya khe mwnwi chokho nai naidi, sago gonji kwrwi hinwi bo lachi titing se kok sai tongo. Hwnkhe bono ang kok rok swngkha, "Nwng tini oro o tok yathek tamni bagwi chana phaikha?" rok hinwi, hwnkhe bo mwnwi sao haino chanai hinwi, hwnkhe chwng Tini view rok belai hamya, tamni hwnba tini onek sarik bo thangkha bwla, sal bo wngkha kom se kom no 5:45 rok tam khna, hwnkhe sal kisa gorop jakha, abagwi tini view rok kisa andra gundra hai khe nukha ta, hwnkhe bo hai hai hor thwijagwi hai hai bol rwi tongphiro. O tok yathek kaisa no se tin jona bagwi chalaina pho. Bo mil khe paikha norok comment khai sabaidi guys. Hwnkhe photo bo mwnwi mwnwi hai hor mwchwngna nai tongo. Hwnkhe hor chwngjakya tam pap khaima tongkha sido bo. Boni kwcham kwcham polybag rok bai sogwi tongo nai naidi. Hwnkhe tophon se khamjakya. Tabuk khe bini hor chwngkha jwlai jwlai kheno. Tabuk khe chwngyani chwngmasa jwlai jwlai ekbari tungmani bo bahai khe satung gana hai wngwi tongkhna nai naidi. Boile kolomjagwi se kharphu bole nahari hor rok tongwi tongsio. Ganani kuthulya bo aswk khe mar. Tabuk khe chini tok yathek mwnna kasukha. Chwng bono tolao khiklai rijak, hwnkhe sakao hor jwlai jwlai chwngwi tongo. Khe aboni pore hwnkhe chini tok yathek mungkha naidi kosom ekbare, ekbare thas kwchak tok wngwi tongkha hwnkhe chwng tabuk ang bubujani masano baknaisa tei masa tongo. Hwnkhe chwng o tok yathekno tini tin jona bagwi chanai. Mo baknai bo kisa mwkhang hui khi kha lasio hwnwi bo tabuk ready wngkha baknani. Puila bo bukhurumwi nagrakha, bukhuruma pore hanger rok swkak bai ako bai tabuk bo ano bagwi rwsinai. Ang le uansukmani ang kotor rok se ma son hwnwi naidi ano bwswk ri rw norok uanajagano. Ano rwma se tei masa segwi talango naidi. Segwi talango bo, segwi talangma sano chikonsa rilaio. Borok khorang khe kotor kotor khwnalaio. Nahadi bo saichung sosong nao hwnkhe aro tamo mankha na norok sai khwnari sidi borokno comment o sabai sidi phunuk tong. E tei masa nahadi ano ulo chariya hwnkhe ang bono totora rok tamo norok hai hwnwi hai phano su funny se abo. Hwnkhe chwng chalainani suru wngkha iko ano kosok se rwo yesi bwthai. Hwnkhe phaidi chwng tabuk aste aste chalai sinai. Borok to chalai tonglaikha mwnwi twtwi. Hwnkhe ang sakha, "Tamo norok khe kotor kotor nanglai, ani khe chikon rw," hwnwi. Abo se mwnwi laio borok, mwnwi mwnwi chalaio. Hai phano kunu wngya. Hwnkhe borok chalaikha, nai nai thangkha bar. Oma. Thokjak sukha phubo nahadi. Bokhorok lok se lorwi sai tongsio, obo khe kuna huijagwi chao. Ang bo cha tongtongya norok sai tongkhe chini vlog oro paikha, hambai.